lagi beli sayur. Aku pulang dari pasar nih sama suami, lagi duduk nunggu kereta. Capek, nggak ada tempat duduk ya, duduk di lantai, biarin diliatin orang. Tuh, segini banyaknya. Aku pulang dari pasar ya, ada beli ikan, ini bakpao 3-4 bungkus, terus sayuran sama buah-buahan biasa buat makan 1 minggu. Cukup ini.